Tipiyak saan na narikot kayem Numamati kat bagim ken mamati kat bileg amang kibin ken kap san kan nga agmay-maysa makipasig kakitdi luktam ta pusong itag ay mo ta imam ti Dios katitunda nakati papanam iyegyo kaniyak na dagsen a krusyo kinunati Dios sa umay kayo palag-anek babaen pigsakit iburay ko anyaman na problema itibiyag idatag iyo kanya umay kayo tapabang aren kayo no itibiyag marik nam ket rumikut aninagem laeng ti langit makita mo at danam-naman saan munday to'y at talikudan itag-ay mo ta imam ti Diyos ket na paraburan kan iyegyo kaniyak na dagsen a krusyo kinunati Diyos sa umay kayo palag-anek babaen pigsakit iburay ko anyaman na problema itibiyag idatag iyo kanya umay kayo tapabang aren kayo iyegyo kaniyak na dagsen a krusyo kinunati Diyos sa umay kayo palag-anek babaen pigsakit iburay ko anyaman na problema itibiyag idatag iyo kanya umay kayo tapabang aren kayo umay kayo tapabang